Hey guys, welcome to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Pini abang hedi, neli ta Dokmoka si dai mudalo, pistol lang onji pu hala tekelang jun along hedi. Lasi non jirpo pen do, dak laheni, hala bus chong hongkok, lapu aphi si hong bom le, rang rang velang non nangko abang ke. Lasi, ida pistol onji pu apot, pistol nanglang dun, neli nangpaklang onpo nangliphan tekelang jun along hedi. Pini ke tarik 3 lo ho. Lasi hadak pale unpo lapen hadak pipine doji mati di, lasi nangpaklang unpo he. Pini ngelang mesen lo pu nang na hala dak ta hedi. Lasi nanglang bom de ente. Non dak bus chong hong bom asek hedi. Lapu arni si neli jirpo atum neliphan gift nangpi a-guitar lasi chopon lok lata Rodmir si dolo non dak neli jirpo abang hedi. Dolang no. Lasi hong bom lake Taralangso a-gate ma lo. Dak masi kanghong lo. Non cruiser si vang rong bus aning. Chonghong bom lang non ta vang velang. Non dak cruiser vanglo dak abang ke yo Manja ane dam atum ke nelitum abang bus si ning. Athema hadak Dongmukak ane bus ning mati di. Yo, dak gate alang meso le Taralangso main gate ta. Chonghong bom pen jo non abang bus nanglelo don to. Lasi non dak si dun bom jale. Pero rat Scania to. Monit ta full bo. Finally don to non mai ni bus arlo si thaplo yo. Dak hedi lapu yo ko pen. Kita dak si thaplo yo. Non dam bom lo yo. Lasi mo hadak kile ane si dong nang. Non mai ela kosona Volongkom Aje ahithi along nanglelo dak si pasang 10 minute bak pasang pu bon dak hedi. Non ela center an lelo mati di yo. Arve kejang ko langtha. Ingting thir di le. Finally don atum yo, nanglelo Rasinja Club. Monit komhek non abang ke, mane anerlo pinak ma di. Jo. Lapu dak ke hala keton ton lo committee atum hedi. Non arve jangdun ma monit komhek. Pini seng ke tarik 3 lo mati di pini ho, lasi tarik 4, tarik 5 along an ke asapso monit ongchei bon. Yo. Mo tarik 5 arni, last arni ning di chepet sen lahai atovar ke ho. Neli nangpaklang unpo he hadak an. Hala mai kulat bethe betha dolo kulat ta hedi, lahai lo ma ke lake field along. Tapi hapu ke parking lo mati di, laso field along ma ke. Yo. Kele lo non mai keng mas dam bom inghan angse lo yo. Yo. Oh, finally nanglelo yo adim abang. Oh, monit kom hoi kali do hoi yo. Apu Karbi traditional dress an chingthang lep lap yo. Non atum lang la kanar lo lo. Neli ajo abang ke mo nangliphan nangpaklang pon thekthedet tahai mati di, lasi non pen sem paklang lapu. Lapen jo lake non akimi ahem kim bom lo dak abang tame. O ST, lapi lo ho. Chini ma. Tontom dak bai chikimo adim lo yo. Non neli bang paklang ponpo dak stage along yo, stage kelun kan atum avelang, non ko abang ke ajo si dui, ajo si dui bo, non ko abang ke avelang, neli paklang ponpo yo. Vang nanti non nanglitum tame vang velang atum tame hedi. Yo. Non ko ke komhek lang ajo si dui bon. Non anerlo abang ke hala puja dokok mati di. Puja lang non vang. Anke lapen pini ave ta jang ajoine si avedetlo he. Jo, la tame, achuneng apot lang, la ta lang mesen non color vethu proi bon, lapen jo non akimi hu lahai abang buti kopi pilo ne, jo, neli chini lap le lang. Lasi lake vang lang mati di, lasi nangpaklang ponpo pen vang halason murti ason do mati di, koson teke lahai bonai do bon, lasi neli nangpaklang ponpo non. Jo lake, kopi hem tap po. Oh, don atum langtha jo, phone milan inglong lo. Phone milan thu ke arve jang pulo. Oh, lahai ke teke mokha. Theklang lo don atum jo, dak pen ta. Kethe suli thevan bo bo bonai. Oh, lake non akimi abang lo bo, ST. Finally nanglelo dak tame jo. Ekta ke chehang jo labang, chehang ke labang ke kongkrui. Alai kehon abang ma ko. Kethe the hedi. Lasi penang nangjui abang ong re le ko di college along pen. College along pen vangpo, dak vangpo. Lai chehang lo jo, mek nanglang ding se. Labang ke Hemphu lo bon jo, kehon abang lo. Bongkrok otan sa. Kehon abang. Kehon abang. Lai pila arlong. Naka arlong. Jo, lang pamekan dong paklang dak po adung ande ho. Amek kethe the te pitong kehon mana amek lo. Cement bo. Lani ade bachon er ma. Punang nai tengok. Di ya, bujai. Ta lapu army ano yo. Lake army. Kethe soli akeng lake dingding yo langtha. Akeng ta la yo. Kulat angse lahai atum ta. Pa ho inglong le kelang me ekdom hun milan se. Hun milan inghun ne yo. Kulat ta dopik ano. Lasi nanglitum tame vangnon, vangvelang atum tame hedi neli ta amo chetheklong pute hedi jongsi nanglitum tame nephan nangchini pen nangkiahedet pu tame therak nangnelo, neliphan nangkinon, neli tarik 4 arni si neli vangthu he, pini abang ke anerlo ini. Just ne hala dak Diphu pen vanglo, dak Jirpo atum pen alomso vlogs paklang nangpre si nang pu dale he. Lasi alang aphan ta chorolo, alang dak nangvan apot hedi. Thank you dei sir, nang dak nangpaklang pon lapen rat aphan tame paklang pon longlo mati anerlo apot hedi. Ya, oho. Kelang me soli dak pen char dak. To, ante kaprek adim dak kut chetong nam sana. Kulat, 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 kulat le langle te lang athai se video. Sop kulat angse lo, athema pipo si kulat lapu aside ong ren madi. Pu lapu tovar na bilongle te jo. Hala pu na bang chuning along kedo madi di hapu. La pen bilongle te ma lapu side biver ma mesen lo he. Lapu side dover lo mesen lo. Abang lahai atum tame kedam tame chejang krong ajat punon mai kedam he. Dak ke mir lo yo nursery. Mir tame do jor. Abang ke kulat ave thuder ma non ke adim the thu krong lo jo hut kulat lo JCB pen di. Lapen jo lake non akimi kopi dong kepu lo ne laphan ke neli bai chini chini. Lapen dak tok atok pe bon. Ha? Buti arong kuma. Om, jongsi kachini atum do pute hedi mo comment along nangthan pachini tha de, neli ke chinine detlo labang. Penang si selam hedi, langme hala ke hala. No thengpi along kedo ason lo jo hu lang song ke neli paklang po. Oh, lake. Jo, Buti arong tho lake, Buti arong tho. Kali ne kalang ne mo nanglitum jongsi chini pute nangthan tha de. Non nelitum ladak nangphur nanglitum aphan nangpaklang et aja et pen hedi, non bai kedampo pu jalo jo. Lasi chorolo kadokave aphan tame la-an video nangkelang kan pa subscribe pen chihek pen tame nanglitum aphan nangpaklang ponlo dak Singjay Aklam along. Anerlo si vang mati di, pini tarik 3 arni han neli Diphu pen si vang mo pen bom mati di. Lasi neli nangpaklang ponlo langme ma langno ma ke mo nanglitum vangnon hedi lapen nanglangnon dak tame he. Langmesen neli pini kelang kevang ateng te hedi. Mane kelang ason dolo. Aphrang aphrang aphan te non bang ongchetlo lasi vangnon nanglitum ta mo chetong nang tarik 4 arni. Then te lapu kulat a-line pa nanglut et lelo. Kevangpo pu apor si. Duh, kejor ke-ong soli langmepik an non tame. Oh, lake field along yo, stadium field. Stadium field lo bolo dak selain pu. Nangkelang di. Wow. Ke jo la stadium anung ke kulat dolo mati di mo pen neli paklang ponlo mati di. La nangpaklang po yo stadium field tame langme-olo non abang ke. Tang tang la lang lapen dak ke parking lahai lo yo. Lahai ke pini koson apo check pensi selam krai lo parking athai.